Meeraallunga inuuissiorninni juullikkunni angajoqqaama taavalu sooq pinerpoq eqqaamaqqissaartuaannarpara, ajaga. Ajama pappiaqqat, papirblokki issunerulaartartut tamakkua pappiaqqat tunisaraangat qalipaatillu, titartaaq nuannarinermut taamani. Kisianni maannakkut titartaasorsuuallaanngikkaluarlunga kisianni tamakkua soorlu aqqutaaniissimarpasipput ilusiliisuttut. Kimimik ateqarpunga, 33-nillu ukioqarlunga. Katissimasuuvunga, nuliannguaqarlunga asanga aaqqisannik. Meerarlungalu sisamat. Sisimiuni peroriartorpunga inuusuttunngornissama tungaanut angajoqqaanni Ingerikkut Franzilu. Taakkua tassa pisuullutik eqqumiitsuliornerup tungaanut pulanikuusorujussuuvoq. Immaqa tassa meeraallutalimi angalaartorujussuusaratta taavalu asimi ilaa pinnguaqartarnata taava eqqarsartaaserput atorlugu kreativiulaarluni pinnguarneq tamakkua angajoralu Hans Frederik, pinnguartorujussuunikuullutik illoqarpassuaqarlungalu ilaasarlutik angalagaangatta. Tamakkuunerusarput pissutaasut soorlu ila ataatsimuualaarneq, qanialaarneq, ilaqutariilluni angalaarujoorneq pingaartorujussuunikut eqqumiitsuliortunngornissama tungaanut. Ullumannamut qujamasuutigisaqaakka tamakkua. Ingerlateqqisuummata uanni ilaa soorlu taanna pingaartittorujussuullugu ilaqutariittut qanoq inuuneq issanersoq. Nuannisaqatigiinneq. Tamakkuami soorlu ilaa inuk nuannaarluni piguni soorlu assigiinngitsut eqqarsartaatit ingerlatitsisuupput sumulluunniit. Taava peroriartorninni Sisimiuni, tamakkua sisseeqqaani najugaqaratta eqqumiitsuliortullu sissamiittarlutik. Tikerartullu piniartut assigiinngitsorpassuit ilaasarlutik isigisakka, aqqusaagissakkalu ilusilersoraminnga alliartorninni iluartorujussuuvoq taamani misigisartakka nuanneqisut. Aallaamasorujussuuvunga mikisuullungali angisuujuaannarnikuugama. Taavalu kammapparpassuaqartarlunga pulaanngikkunik uanga pulaarlunga. Mobileqarnata illoqarfillu angivallaanngeriarama taamani Sisimiut ernumanartoqarpallaartarnani soorlu meeqqat sumiippammita. Sianilaaginnartarluta eqqaamavara suli nummer 147 66 toortartarlunga anaanakkunnut ukunaniippunga. Aa, nerilerutta angerlaannassuutit. Inuusuttuaraavugut uagut ataatsimuuginnaavissut taakkuinnavissuit soorlu uanga Jaakku Ujarneq Aqissiaaqqalunnguakkut. Taavalu soorunalimi assigiittorujussuarnik nuannarisaqarluta snowboarderneq nipilersorneq. Nipilersornerup tungaatigut sunniuteqarnerpaat tassa ilagivaa Jaakkukkut angajoqqaakkalu, soorunalimi Jaakku Kasiup taassuma tigugaminga soorlu oqarluni qaa nipilersoqatissaaruppunga. Taava angerlarsimaffianilu guitareqarluni kusanarnerpaamik ulloq manna suli oqartarpunga qaa tuniniassamaanngiliuk guitareqarami kusanartorsuaffiani taava originalit. Pilerinartorujussuaq. Kisianni imaakkami taava tassanngaanniit nipilersortalerpugut. Trommerneq aallartippoq. Nuannarisaraagut taamani annerpaartaa 90-ikkunni Nirvanakkut. Kurt Cobainikkut taamani sakkortorujussuusoq. Grunge. guitari distortionilerlugu. Immaqami aamma tassani soorlu inuusuttuunerup ilarigamiuk ilaat soorlu misigissutsinnik takusitsinnik timi atorlugu imaluunniit nipi, inuppassuit paqumigisaramikku misigissutsit oqaluuserissallugit soorlu inuusuttuarattu vi snakkede. Oqaluuserinngisaannarpugut qanoq ila, suut ajoqutigaakka. Kisianni nipilersornerup tungaatigut aniatitsisarluta soorlu. Aamma nuannertarnermik nipilersoraanni soorlu nuannaartorisat atugaat uagut appisimaarsinnaallugit. Ingasaat. Taamaalilluni soorlu ila qamani imminut akileqattaarneq taamatut nuannaarnermik, uanga aamma sapinngilanga hvis. Taakku sapinngippassuit aamma sapinngilanga. Nuummut pigama Gertikkut nipilersoqatigisalerpakka. Gertikkut taamani aamma effektinik nuannarisaqartorujussuugami soorlu guitari allatut nipeqartikkusunneq, misissortarlugit, YouTube-ikkut ersertarlugit, suut pedali allanngortitsisinnaasuuppat. Taava ilikkarakku soorlu guitari agiatut nipeqartissinnaallugu rumklangilerlugu nipi angisoorujussuanngorlugu. Naa, taamani unnuk naasarnikuuara guitarerujoorlunga qaatiusallungalu atuariartoqqillunga. Taava atuareeraangama toasti kisimi nereriarlunga sineqqipallak unnuakkut iteq. Taava taamani nipilersortarniasaarluta Gerti oqaleriallartoq, Katja Kleistimut guitarertunngorpunga. Tassalu tusarnikuullugu Inuutik Kasiup, Inuutik Kriil tusartinnikuullugit. Katji nipilersuutai. Kaava taamani tupigusullunga kaa. Nipigik, nipilersuut alla kiisami taamatut misigalunga. Soorunalimi allarpassuaqarpoq kisianni uanga nipi nuannarisara ila taanna kalaallit allamik nipilersoraa. Taava taamani Gerti oqarpoq: Tassa Katji arutissannertitsilerpoq. All right. Taava taamani Gertip CD-utaa atorpara. Ilinniappiloorlugulu sivisuumik unnukkut atorujoortarlugu autissiornertoqarnissaa tikillugu. Taava unnuk taanna unnukkuugami Nuiffimmi autissannertitsilluni. Cykelerlunga eqqaamavara assut ernumallunga niukka sajullutik qummukajaakasikkut kollegianni qummukarlunga tassani. Nuiffik kaajallaqattaaqqaalaarpara cykelinnik. Tassami igalaakkut marsilaarlugu naamik sorlermiippammita. Taavalu iserniaqqaarnera assut taanna nukkassaqqaajusallunga qamuuna ilukkut. Tassa ajunngilaq iseruma sapinngilara. Iserama gangikkuulaarlunga matukkut iserlunga tassa. Iseqqusisut. Katsi. Jansi, Jansimik taasarparput, qanormaa operartartuuterput, kammannguarput. Josefi taavalu Jensi trommertua. Iserama kuuliuniartorujussuullunga katsikkutaarpara naqilaarlugu eqqaamaniassammata kinaasunga. Taava aperivoq, suna nalunngiliuk? CD tusarnikuunnginnakku arlaat appeqiummik imaassi ilikkapallassavara. Salluivillunga uffa tusaqattaarnikuullugu, itinniarnikuullugu. Taava qujanartumik siulliit appikkamiuk qaamaneq. Taanna spanskimi guitarimi ingillunga appisimaarpara torrallaqqinnaarlugu qamani isumanni. Qujapput, kutaarput qungujulevugut, inakii nuannerpoq. Anillappunga tassa, anillakkama Gerti sianerfigaa, torrallakkunarpara. Qujanartumik taava eqqaamanngilara unnuk taannaanersoq imaluunniit aqaguani SMS-erluni Katsi allappoq: Guitarertunngorusuppit? Taava taamanilu tassa Katsilu qanilliartuaarusaarpugut, siullermik tassa eqqarsaatiginngikkaluarakku kisianni sunaaffa arnaq pitsak tassa aatsaat. Taamanilli qanilliartuaarusaarluta Aappariilerpugut. Qiperornikuusanni pingaarnerpaarpaaq tassaavoq nuliannut seeqqummertussanngorama assammiuliara. Taamanimi ilinniarfissuarlunga qisunnik suliaqaannaavittuugama ilaa. Taava taamaniuna aappariilernitta nalaani arnaatigalugu taamani maannakkut nulia. Asannilernerpaaffitta nalaani suli ajaga anaanatut aamma isigisartagara, anaanaaraga toqugami kræftimi aqqusaagaqarluni. Assut aliasuutigisorujussuullutigu Sisimiunut ilisaajartormat, taamani artornangaaraluaqaluni ilinera kisiannili misigissutsit aamma illuatungaaniittut nuannersut, soorlu ilaa aappariilerlaajuna imaluunniit asanninnerup pigisaani uummammioqapiloorluni nalaani pigami, taava ilisiartoreerluta suli Sisimiunimi ilisaagami ajaga taamani, taava oqarpunga angajoqqaannut aasakkuusoq juunikkunni. Oqarfigara uani aggustimi Katsilu aavariaqataassaguma umimmanniarluta ilissilu. Taava umimmanniarnitta nalaani pernartikkusuppara. Ataatakkukka oqaloqatigaakka taamatullu inissilluta. Pernarpat toquppagu tikikkutsigu seeqqummerfiginiarpara Katsi. Naa, taamani pissanganaq, oqarfigalugit nuannattorsuulluta qissatallallutalu. Tassami ilaa aamma ajannguara toqulluni kisiannilu aamma seeqqummertussanngorlunga nalunaarutigalugu nuannattorujussuulluta pigatta. Soorlu pisoqarnera eqqumiilluni nuannerluni alianarluni misigissutsit annerpaaffianut pisoqarluni taamatut. Immikkuullarittutut inuuninni taanna puiunngisaannassavara. Tassa taamatut oqareerlunga nuannatereerluta oqarpoq ataataga aperaluni: Taava suna assammiorissava? Oqarfigaara naamik. Nuummukaruma unikkuma alakkaassaanga assammiut nalunngilara qanoq angitiginersoq atortagai. Taava taamatut nunaqaannaasunga qaa taku igalaap saavani aana aaqqutuugarsua. Aa, taanna tassa 90-ikkunnili nalunngilara aattama aava pisani ataatannut tunniukkaa taanna tuugaartaa. Assiliaatissatut tassami ilaa. Nalunngilara qamani angajoqqaakka peeruppata uanga taanna pisussaallugu. Taava soorlu taamatut inissiatut. Assiliaatigisussaallugu. Kisianni oqariasaarpoq naamik aana. Uumingami assammiulioruit takuuk maannakkut sløjtimik qisulerisarujussuuvutit. Aamma nalunngilara piginnaasaqartorujussuuvutit. Misileriarumi taamatut. Taamani taava tupannalaarlunilu ernumanarluni ilami seeqqummeruma soormi arraammi naameeriasaarpanga. Seeqqummissutissara taava tassani ernumanarsiamik kusanartikkusuttorujussuugakku ilami asaqigakku pitsaanerpaamik tunerusukkakku assammiumik tassa eqqarsarlunga kalaallit kuultiani arlaanni assammiulissavara kisianni nej, nej. Akuersuunga tassami tuugaa taanna pivara Nuummullu nassarlugu. Tassalu aserortussanngortutut ilillugu. Taama tuugaa kusanaqisoq killortussanngorlugu aamma. Pilattuutit saavanut taamani Nuummi maanga pereerlunga eqqaamavara sapileqattaarlunga kipinissaanut ilami pingaaruteqaqimmat una ingerlaqqittussaagaluannut kisianni assammiuliarilerakku. Sivisuumik pilattuutit taassani saavani ingerlaterujoorlugu. Eqqarsanngillugu timera nammineq aallarami taamatut Pilattulereqisarlunga. Ernumasorujussuullunga kiisa kipivara tassa. Utersinnaajunnaarpunga. Taava tassani taanna assammioq sanaluttaleramali assammioq taama sivisutigisumik sanavara. Sapaatip akunneri immaqa pingasorsuit juuli tamaat. Arriitsuarannguamik sianigeqqissaarlugu kusanaqqissaarnissaa perusullugu tassami. Nuliama taamani arnaatima nuannarisorujussuugamigit tulukkat. Okay, qanoq taava taanna symbolik ikkussinnaavara tassunga assammiunnguamut. Taanna assammiu sanavara ammalortoq kisiannili kipilaarlugu. Qulaaniippoq assammiup tulukkap meqqua, sulua, sulua tassunga assammiumut inissilluni. Taava naqqani imatut paasillugu soorlu kiinnat imminut isigisut. Assammiu. Taava taakkua ilaa soorlu aappariinnermi oqaloqatigiissinnaaneq. Marluuvugut, vi er marluuvugut tassani imminut isigisut paaseqatigiitsullu. Taamatut symbolikkilerlugu. Taava umiummanniarluta naammassereerlugu assut ernumasorujussuullunga eqqaamavara taamanimi assammioq kaasarfimmiorigakku. Kangerlussuarmi umiummanniarpugut. Taamanilu Katsip qitornani marluk aatsaavissuaq qimallugit tassami ilaa pingaartinnermut uanga uteriillunga tassami seqummerfigerusukkakku taamatut immikkuullarissumik allatut eqqarsaatigineqarsinnaanngitsumik soorlu. Restaurantimi seqummerusunngilanga kisianni umimmak toquppagu seqummerlunga. Taava taamani Kangerlussuarmut tikikkatta tassa angajoqqaakka isussuttorujussuuvugut. Sivittajaami qaquusumi toqussaarput taamatut oqaluttarluta. Aqaguani aavarpugut umimmanniarluta. Ullorlu taanna qaqqajunnakkut sivisulaartorujussuarmik pisukkatta soorlu qaqqat naasinnaanngitsut umimmammillu takussanata. Kiisami ituikkatsigu nunatarujorujussuaq kusanartoq tikikkatsigu Kangerlussuup Kangerluisa iluani angujartorfiata vannaatungaani. Asuluunniimmi oqarami ataataga tappikunga pillutulu. Manna misilinnikuunngisaannarpara aavarfigalugu. Taava ernumma amerlunga qaa soormi nalunngisannik misilinnginnatta. Taamatut eqqarsaasallugu. Tassalu sivisuumik pisoreerluta tappikunga qaavanut pigatta umimmammi ersittoqarani. Tukasik kulavak kisimi takullutigu. Taava pisoqqiinnarpugut nunamut ilorparluta. Taava tassa 2 tiimit qaangiummat suli takunnata raatiuarakisi aalajangerpugut avissaarniarluta marluulluta. Angajoqqaakka ikunngassapput uagut ikunngassaagut. Taava pisunniasaarluta susaarnaveeqqummi tassa eqqarsalereerlunga. Qulaaqqukkami imaattukasik qanormaa nerleq. Taava taamani imaat, tatsimut mittukasik isigigakku. Ataataga kalerrippara. Aajuna nerleq mippoq. Qami susaaqqutitut pisarniaruk. Taava, taamaniuna assut 30.50 ikisumik tatsimiittoq umerlugu ungasiartoq. Tassa eqqussannginneruttorlugu eqqoriarakku. Nuliara arnaatiga isigisusaninni. Ungasiartorujussuaq assut isigeriarlugu seqqorama ilimaginngisannik, tassami ilaa aamma taamarsuaq ungasitsigisumut aallaanikuunngisaannarama aamma qimaasittuusarniaannarlugu. Qungasikasiatigut eqqortoorakku aamma toquttorsuullugu. Saarfaarsu. Taava tassani tassa eqqarsaleruttorlunga tigutsigu seqqummerfigissavara. Taanna toqungasukasik orneruttorlutigu ataatagara atuaqqakkut: Ai, ainga umimak, ainga umimak, naa. Assakka nilleraluaqisut kissammata, aatsaat inuulillaramali immaqa taama kiagutsigaanga umimmak taanna tikikkusullugu arpannermik. Taava nuivarput tassa qamaasallugu aqupisimagami narsaannakasimmi tassalu takugunitigu pangalilertussaalluni assut masarsuulaartukkut ornillutigu. Taava qujanartumik Qaqqajunannguup tunuani pigami arpapallallutalu tunuani pisinnaalluta. Nuillutigu taava Katsi oqarfigaara: Illit aallaassavat? Oo, naamik. Pernartinniarlutigu tassa aallaqaagut qanillattorlugu. Aamma qanilliuikkatsigu seqqoratta uniuaasoorlugu pangalittorsuanngorlunilu qummut aallerluni. Inuulillaramali immaqa taama akerartuitigivunga umimmakasimmut. Uniuaallugu. Qujanartumik ikilersimagami ungasinngitsukkut uppikkami. Ornillutigulu tassani Katsip toqukkamiuk naggataarlugu. Naa. Soorlu aatsaat inunngorlunga nuannaarama tassami seeqqummilerlunga pissanganersuarlu takkulluni. Tassa aattorlutigu aallarteruttorlutigu ataataga oqarpoq isiminik. Taamaaliulaarluni. Pissanganersuarlu Katsi oqarami: Aa, imerusuppunga, taskimiillunilu ikaniarannguaq. Tassa tunuani ornippara, seeqqummerpunga. Katikkumallugulu qiviarpat. Qiviaannaallunga, qaa, isumaqarluni asuleertunga. Taava nikueqqugaluarlunga: Naamik, ilumoorpunga. Nuliarilinnga. Oqaatsit eqqaamannginnakkit pissanganermik kisianni taamani ilaqarunarpoq katikkusuppakkit. Nuanneqisumik. Soorunalimi paasileriarami ilumoortunga angerpoq. Naameersinnaannginnamimi ila qimaaffissaqannginnami. Aa, nuanni taamani. Taamatut angiinnaavissoq. Tunutsinni taamaalerpallassuaq. Tunumut qiviarluta ataatakkumut champagne sunaaffa ammaraanni. Kialaannguaq.